Napalabas. Nalasat ni Burton ti peggad iti panang tukaw ken kuana ti uleg. Napanmet ni Luciano iti Villa. Ket dita sinidir ni Marisol gapu iti di na unayan ipapan iti Villa tapno asikasuan na ti dadduma trabaho na. Imbaga ni Luciano ti nararamid ni Rafael iti rancho. Naragsakan ni Marisol iti naamuan na asaan pa ang nagbaligi da gringo kandag iti pasurot na abandido iti panang sapsapol da iti naikali agameng. Impangas na pa'y amasigurado na nga dayo an al-alerto wenno nalalaing dagiti pinagsanay na agrupo na. Itagagayam at tuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Isumot lagayam anang bukal kay ti grupaw taaramatem ida iti panang birok mo iti naikarya kinabaknang. Si. Kad eksakto. Talaga na saan pa'y na nasarakan dag kringko? Talaga na para ka ni Shaq, ti tesoros. Kasanaon, no awan ti masarakan nyo at tisuraos, senyorita. Imposible! Nabatad ti nakamapa? Kal namin na ado na nagdamdamag ni Shaq, iti tiyo ni Shaq, nagnanaod ija Espanya? Kabsat day di papa ni Tio Felipe. Ammo ni iso ti may papa ni tinaikali na tesoros iti Hacienda Gabriel na naipatawid ka ni siya. Ha? Delikado amangan no ado pa'y ti maisagmak kapo iti gamag. Ala? Agubran ni Sika iti hardin. Kitaan ni Sika no adda pa'y taraon dagiti kabalyo iti kwadra. Amangan no naliwayan ni Idita na pinurwakan ida. Talon dagiti kabalyaw nga aywanak dito Villa. Agdan kini Rafael tay sigod nga dagitaw. Takasanaw. Tinagikwamot ni Gringaw tay sigod na kabalyo ni Rafael. Kita man day tanapilay a kabalyo ni Gringaw. Kita agtisukat na. Agtala ka! Kita agto'y sugat mau. Agimbagan. Siguradaw nga dan nagbaliwan ti panaggaraw na. Nadangranen ti lupo na. Kat oray agimbag at dangaldi na. Masigurado ka saanen akas itisigaw ti kinalibtak na. Luciano. Day pagam, manang Idita. Imbaga kadikan kan ni Marisol ti may papan itipan na kaisangpet ti 10 a kabalyo dito Villa. Anya? 10 a kabalyaw? Wan, kasta ti imbaga na iti imay dito ang negosyante iti pangkarera a kabalyo. Apay kano dagiti kabalyaw? Masiguradok a para kadagiti pinagsanay na agrupo na. Kasta? Nagasat dagijay napili na a pinagsanay. Maipaay ti amin a kasapulanda. Adugaya mo ti addang na jak amaw? Kan saan nga ammo da Gringo? Takasano? Saan una yan asumang sangpet ni Gringo? Nakikapengain kadagiti bandidaw. Isulaki da iti panakapangulaw dagiti bandido itan. Anya? Jak pa'y gayam na ibagakin ni Senyorita Marisol tinapasamag kin ni Bortawn. Pangulaw dagiti bandidaw. Ha? Nakagat ti ulag ni Bortawn. At da itay jay balay nila kay Ingaw at tumatandaw. Agpapaungar pa'y laeng. Isumot lagayam aman manon nga agawid ni Gringo. Wan manang Idita. Masigurado nga iso ita ti pangulo dagiti bandidaw. Muy bien! Di pa'y lakit dinatay day jay na Burton.
Borton. Tagunggo na ni iso. Agpapaungar ita ijayan nila kay Ingaw at tumatandawk, senyorita. Saan na maikari na tulungan tikas ka ni Borton, Luciano? Senyorita. Apay na kundi tulong kayo pailakan ni iso? Kat nagbatadmat nakabusor dito asyenda Gabriel Dayjay. Maasyan kami kunkwana, senyorita. Di mimot na iturod kini Rafaela binaybayan. Tapno ipatay na jay gita ti ulag anong tukaw kunkwana. Saan na maikari nakaasyan tikas kan ni Borton? Rumbeng kan ni iso tikas jay. Kurang paikit diya. Nadala kumabuaya diti rancho? Ha! Ipasak malangan ni Siak iti buaya? Anya? Kanayon nga adda papanan ni Marisol. Kas ita, mapan kanu iti ayan tigayem day di Don Esteban amamanday. Anya nga tatigagara na iti ayan ti mamanday. Ita. Apay ina si Mona. Kasaritak ko man ni Marisol. Ngapimbanaw manen. Anya ti ibagam aya. Masikuranak dito'y Villa. Tapno saan ka masikuran? Ditulungan na kadagiti adu at trabaho dito'y Villa. Andiya. Sikamot. Masikuran kayo nga rod. Sanak ngamin ada irwam. Amaturog itinagdakkel abalay. Ay, agkabaliktad ta, ina si Muna. No siyak, jak kayatan ti pumanaw dito'y. Dito'y akon aginggat matayak. Ay, kasla kayat ko ti agsubli ijay nagkapwa ka lugar. Amagan pa'y kiti. No dakas ti plano ni Marisol kanyak. Iso nga inkuyog nak dito'y. Jak amukan ka, ina si Muna. Awan mo't pakarigatam dito'y. Apay akas ti pampanunutam. Aglang ay kakit di. Naglawat aglawlaw ti Villa apagsawaram no masikuran ka. Ado ti mabalin mo nga aramidan uray bakit kan. At dalatakan kan. Ay, kaslaad adda mabanugak. No kastoy nga awan, tinakairwama nga aramidan. Manulangan ti pat-tapat abaka dito rancho, Mang Luciano. Nakurang langatan ang 50. Basik nga roden no kasta. Talaga basitan, Rafael. Jak maawatan ni Senyorita Marisol. Takas laawanan ti sirsirbay dagiti baka. Di na pa yung damagin kanya nung anya ti kasasad ti ranchaw. Gapo day tayo ti pan nakakumikom na kadagiti alipores na. Talaga seryosaw ni Marisol iti gamag. Dayjay ti insaganaan na iti alipurais. Pinagsanay na pa'y dagijay. Kasta? Nalpas ka din ti panagsanay ka? Nalpasan nagsublin iti ranchaw dagitay sigaw nagpaspastor di taon. Saan tan nagpastor? No diket isudan ti gwardya iti ranchaw. Kasaritak to dagijay. Apa man amadanon ko ida iti kasa. Why? Amun man nuan niya ti umuna ang misyon da intun may pay amin na nakasapulan da. Amangan no adan to pa'y uniformida. Tsaklam mo Una yun day tanong bilang. Anya ti amuta, Mang Luciano. Makitan tao intun talaga amang rogin ti trabaho da. Sapay ko namlan agraraman dagijay dagduma. Kasaritak to ida. Nga mapanak pa'y jepurok. Ay, hayang Rafael. Sarong karam tumot ni Bortaon.
Jakmut na isa paraan na pankinitan. Nakapaimbag sigurong dayjay. Mabalin akas ta. Iso nga inkantuman kita. Talagang awan ni Burton. Nabatat tinakita tayo pamanagtag iti ng panawan tayo kuana. Nga isukat makagat iti ulag. Napatay naman di ulag. Nagkatuti nagsaya-saya dara iti kabatan. Nasugatan lagi day, malagsig iti panakagat na iti ulag. Uwan Rod, hanggang tisaludsod. Napanan na nga ta. Pinasayat. Papanak iti yan dagiti agpaspastor iti baka. Amangan mo dalang tulong ken kuana ket impanday jay. Bali nakasta. Bati ka dito eh. Urayan dak nagsubli. Kantan man ito pa ng sapot kay Tigamang. Hindi dito. Di ka madanagan. Sana pumanaw dito jay gamang. Kasanaw do dama kauna ko to. Awan ti makauna amang kali. Kada tayo lang ti mangigigam iti mapati kinabakna. Kada tayo lang mo ti mangbiribirok iti nakaikalyan na. Iso di kay madanagan. Kumusta kan Mang Burton? Mang Burton, kulam kanyak itan. Di matsigod, aberber-ngasan naklay. Dahil tati may parbang. Awagan kay ti Mang Burton. Gaputa dayo nga inauna kang amsyak. Kumusta kan? Nasayat ka din ti Riknam? Kas makita may pagnako ni Tilimpyo, to'y may sasakak. No payada pala mariknak, apa nagpipikil na. Nasayat no kasta. Talaga na lang agtandok ni Ama Ingo. Agyaman na kada kayo, kini Luciano. Idanon munto, ti panagyaman ko. Umay nakantumot siguro kumustaan. Mga ano di nagtumadanon ditoy. Ah, Agsupli akton. Itayan, dagiti kakadwa. kasta? Iti ayan da gringo? Amom, akadwak ni gringo. Sana palimod daytan. Sa bagay. Napingat kayo amang birbirok iti nakaikalyan ti gamang. Iggam yu tinapagsilpon ama pa. Katsika. Awan ka di interes mo iti gamang. Kasla sa anak amamati, asaan ka nga gintiris iti gamang, Rafael? Ado ti ibusan na panawan ti asino man nga aginteres iti kakastaki ti kinabaknang. Jak dadagalan ti panawan ko iti dayta. Kasta. Nakakatkatawa ka di timbagak? Awan mamati kan kay ti kasta nga impagam, Rafael. Imposible. Awan ti tao. Adi na kaya ti pumaknang. Iso, asanak amamati. Itimbagang. Awanay ni Burtaw ni Jayan ni Ama Ingaw. Gusto di kinunana idi na minsan ngal daw, apan ang sarungkar ko kankwana. Anya timbaga na. Napingat damang birok iti gamang. Jak itulaw ka masarakan dati gamay. Anya ti kinunam, Mang Luciano? Di mo itulok? Rafael, ti kayat ko asawain napagad ti panang birok iti dayjay. Adun ti nadamdamag ko naginteres iti gamay, nagbanag dala iti dakes. Biyag kanu nga main ti katugad ti kasta. Kasta mo tinang nangagkon. Rafael, natay day di papayaw.
Dahil Don Esteban, kapag iti panang sapsapol da iday iti dadya gamang. Uray mo't dahil apong usay pagkadwana nagsapaw. Si marunumot laan na tayo iti dahil Don Esteban. Dahil damot lang tiga po na asanak nga interesado. Suportarak langin dagiti nabat-bati tayo aman nalon ang nagagat ngagtalon ita. Kasayaatan dahil ta, Rafael. Naimbag ta at dapay nagtalawon. Dagijay itaw ti nagasat at dangto apiton da. Kasta ti kanahan nga ibagbagak katakwada. Makitak ti kinaanap da. Iso ajak baybayan ida. Oh. Ni Marisol tinakaban ni kasi di balkon. Ay na, Gringo. Senyorito Gringo. Imbagta si Mangput ka. Tapay. Ada napatag nga ibagam? Ado. Anya da kita napatag? Kwa, indon ko anti pa nang ibagak. Kumit kita ni Marisol dito ayanta. Magando nga artem. Hindi ay. Nagbastusan ni Gringo. Talaga at di na kun ikabkabilangan. Sa bagay, at dapay gundaway ko amang ibagakan ko na iti amin anapasamak dito Filia. Niti lakit di pumanaw at akos. Masapol ang maamuan na nga addan grupo ni Marisol. Tapno makapagsagana. Sino ka bakit? Apay nga da ka dito Villa? Siyak. Ti asawa ti Sigo na katalag. Dahil di Don Esteban iti kataltalunan. Ti Asinta Gabriel. Kasta. Kat apay nga da ka dito Villa? Panagkita kan ka kat dito ikan samatan nagigyan. Tsaka mo. No anya ti plano ni Senyorita Marisol Kanyak. Iso tinangyag kanyak dito. Kasta? Siguro. Kasupapak ti Jack panagtungpal iti bilin ng iti bandido. Hamang patay kenkwana. Indala na kung dito'y Villa. Anya? Kasano nga ta nakarukat ni Marisol? Dahito'y lakit diya bagat timbaga na iti pasurot ni Borton. Nay, apog. Apay asang kakita nak. Kadapay anagado tinamdamagam. Ano basta? Si katimbaga na iti tulisan anang ipangpang taidi iti daydi papa. Sikat yakin balay tinangibat siya nagiti tulisan kan ni Marisol. Day, apay gaamom da ita. Anya tinapasamak. Apay nga dakayan kan ni Marisol dito Villa Gabriel. Anya ti inaramid mo. Sika bakit? Anya ti aramidan ni Gringo itinaduktalan na. Gagayem. Di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti umadanin nga gibos, apakasaritaan tayo na paulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!